Ojalá fuera huérfana para darte una mamá. ¡Tú te lo pierdes! ¡Tu zarapa! Esta pela no sabe qué es lo que es. Despiértate, chucha. Man, chucha, no entiendo ni verga, weón. Papá, buenas noches. ¿Cómo llegué aquí? Mandaste un mensaje. Me dijiste que te dejara la puerta abierta. ¿Y mis tíos? Estaban coronados con tus papás. Chilling. Yo sé. ¿Qué fue lo que pasó? Salí con Erika, weón. ¿Ah, sí? Echa el cuento, pues. Man, en verdad es que ya llevo rato saliendo con ella y vaina, entonces yo que te voy a dar que el next step y vaina, entonces la pasé a buscar, la man estaba a otro nivel de bonita, weón. Llegamos al restaurante, pedimos una botella de champaña, 2, 3, 4 copas, cuando estábamos así yo y que hey baby, en verdad ya tenemos rato saliendo y vaina. ¿Quieres ser mi novia? La man dije, dale, man. Ey, qué ponchera, comenzamos a comer rápido porque se sentía que el eche en el ambiente y vaina. Entonces de repente ya nos montamos al carro y la man dije, baby, ya soy tu novia. Y se formó y que la tocadera y la rochadera y vaina. Y de repente dije, man, no vas a ir verga porque ya hay que andamos y vaina. Se la dejé en su casa y comencé a correr por ese tren. Man, y la Nike un fucking retén y vaina. Y el guardia dije, ey, necesito estar en fuego, pasa algo para soda y vaina. Yo dije, man, no tengo plata pues pagué un fucking cash en el restaurante. Entonces me quitaron el carro y estaba mal tripeado, pero no tan mal tripeado porque tengo novia y vaina. Y de repente pasó este man y dije, Gabriel Marconi, ¿te acuerdas de Marconi? Y el man dije, Carlos, llega, y vaina, llega. Y yo, man, que sopa, el man que llega. Man, ahí que Jagger, Jelly Shot, de toda man, el mansa borrachera, man. Ya amanecí aquí, ¿no? Qué perro. ¿Viste tu Facebook? ¿Qué vaina? Esta vaina. Y esta, espérate. Man, ese no soy yo no fui a esa fiesta, weón. Y esta vaina. Y la que algunos han denominado aquí abajo, si puedes ver, como la foto del millón. Esta vaina. No. Sí. Man, yo no fui a weón. Mírate, es la misma ropa, eres tú, man. Mira esa vaina. Y eso no es lo peor de todo. ¿Qué vaina? ¿Qué vaina, chucha? Dice que la desvirgaste. Y vaina. Man, ese no soy yo. Estoy mal tagueado, man. Man, acepta que eres un perrón, man. Esto no pasa a los mejores. Man, ¿tú crees que yo no me acordaría si me la fucking culió o no, huevón? No. ¿Quién anda diciendo esa vaina? No sé, man. ¿Quién? No me acuerdo. ¡Habla, chucha! ¿Pero por qué te pones así, weón? Por fucking Erika, huevón, me va a fucking cortar, huevón. Man, normal, man. Esa man es perredea, weón. ¿Qué te importa esa vaina? ¿Tú sabes este man de que Tomás? Bueno, él le contó a Carolina que el que vio la vaina y que está echando el bochinche por ahí es esa loca de que... Javier. Javier, ¿dónde está? Multiplaza. ¿Me lleva? Entonces, ¿Qué vaina? no te hagas el ahuevado. No lindo. Tú no te hagas el ahuevao.
¡Córreme que voy a matar a este hijo de puta! ¡Agárrame! Man, ¿tú qué vaina andas diciendo de mí? Tú eres el valevergoso que anda diciendo que hizo cualquier vaina con Zuleima. No hice ni verga, deja de estar hablando huecadas. Ay, querido, deja la mentira, por favor. Hey, ¿qué pasó? ¿Cómo estás? Ey, ¿qué pasó, man? Bien, abuelo. Man, deja de estar hablando huecas y está más ebrio que la verga. Yo no me acuerdo de nada de esa vaina, man. Qué asco de mana, huevón. No sé por qué andas diciendo cualquier cosa por ahí que hiciste con Zuleima. ¿Qué pedazo de valevergoso eres, ah? ¿De qué sopa choro? Pero... Mira, ahí me vale verga tú y tu pipí gigante, ¿oíste? Así que regrésate por la alcantarilla de donde viniste y no vuelvas a acercarte de más a mí ni a mi amiga, ¿ok? Perdón. ¿Qué pipí gigante? Ok, querido. La porquería humana que tienes como amigo no solo desvirga a mi amiga, sino que la deja tirada como una basura, como si no le importara ni un carajo. Y tras eso, mi amiga no se puede mover de los pocop que le duele. Dicen que fue al hospital, Iván. Pero... Man. Chilea. Esta vez entre nosotros dos yo la arreglo, ¿ok? Es muy chinche, ¿eh? Buena vaina. ¿Sabes qué, Frank? Tienes razón, ¿ah? O sea, yo soy un imbécil y tu amiga no me merece. Y hay solo una forma de arreglar esta vaina, y es que yo hable directamente con tu amiga. Así que dime, ¿qué tengo que hacer para que tú me des la dirección de tu amiga? ¿Y tú piensas que yo vendo a mis amigas así nada más? No, pero hace rato estás viendo a mi amigo y vaina. ¿Y patea para mí aquí? Ah, no sé, pero... Chana, te cuesta averiguarlo. Hey, ¿cómo lo conseguiste? Chilea, man. Y de la nada tienes un vergón. Man, ¿tú crees que Erika ya sepa? Lo del vergón. Lo otro, abuelo. No sé, no me importa, en verdad. Erika. Hola, mi amor, ¿en qué andas? En un tranque en verga, ¿y tú? Igual. Oye, baby, adivina qué. ¿Qué pasó, baby? ¡Que eres un perrón de verga! Yo no sé tú quién te has creído pensando que puedes ir quemándome por ahí y que yo no me iba a enterar. Y para acabar con una chola. ¿Qué es lo que te pasa a ti? Es que eres tan inteligente que no se te ocurrió pensar que alguien le iba a postear en Facebook la foto y no solamente la iba a ver yo, sino que toda fucking persona la iba a ver. ¿Tú cómo crees que eso me deja mía? Como mansa huevada. Escúchame y escúchame bien. Tú estás completamente vetado de esta ciudad. No te quiero volver a ver. No me importa que tan pretty tengas la verga. Si yo me encuentro contigo, si está en una fiesta, tú te das la vuelta y te largas. ¿Me entendiste? Porque te juro por Dios que si yo me encuentro contigo, así sea en el tráfico, me convierto en Diablo Rojo y te saco la chucha. ¿Me entendiste? ¡Tú! Bueno, por lo menos también sabe lo otro. Me vale verga. Buco verga. Pilla, mi friend. Ahora que tú vas para allá, tú tienes que echarle carbonara a esos espaguetis, man. Vinagre a ese mango. Échale cremita a ese risotto. Eso es lo que Sayal quiere. Mili. Man, yo no le hice nada a esa man. A mí ni se me para cuando estoy borracho, güey. ¡Qué asco, weón! ¡Ah! Yo voy a vomitar más. Nunca digas esa vaina aquí en mi carro, weón. No quiero ensuciar. Mira, esa Yal fue la que dijo que tú te la culiaste. Ahora, ¿por qué la man va a dejar de decir esa vaina, friend? Tú tienes que ir y culiar antes que se vaya el sol, man. Que el día está pretty para esa vaina. Yo te espero aquí. Yo no tengo problema. Yo tengo mi bowl y vaina. Man, yo voy a entrar a esa casa y yo voy a convencer a esa man de que le diga a Erika que tú tienes bullshit, weón. Es demasiado rica para perderla así de fácil. Man, vale verga, friend. Esa man no le gusta la pizza. Ey, esa man tiene los pies bien feos. ¿Sí? ¿Quién eres? Sí, buenas. Mi nombre es Carlos Arango. Estoy buscando a Zuleima. Ay, papito, pero si tú eres tan linda, al fin nos conocemos, mi amor. Zuli, ya viene bajando, espérate. ¡Zuli, muévete! ¡Te está buscando Carlos!
Ay, papito tan bello. Ay, por favor, adelante, ya viene Zuli bajando y hace una calor. Oye, tú sabes que el chocolate se derrite en el sol. Pásame con una limonada y una cosita de cosas. Ay, ven acá, tengo una limonada. Oye, ¿tú cómo estás? Oye, tengo una pesada de ganse increíble. Ven, papi, no te quedes. Oye, tú vas a ver cuando tú esta limonada y con un bacalao. Maña, mira quién llegó. Maña, mira quién llegó. ¿Cómo? Ay, ¿y este joven tan guapo quién es? Oye, el Carlitos de nuestra pequeña Zuli. ¡Pulo! ¡Ñato! ¡Cookie! ¡Vengan a ver a Carlos! Carlos, esta chiquilla no ha dejado de hablar de ti. Parece que la dejaste más que picada. Ay, cómo no, y con la noche que pasaron. Este man está en verga. Pero qué verga. Ey, ¿qué sopa con tu lengua? Pero si tú le dices eso a todas mis amigas. Una vaina. Ya, venga, el pelado que se nota que es bien buena gente. Exactamente, ¿y qué les contó? Al papito todo, la luz de la luna, el café, el restaurante. Si sabes cómo hacer con una mujer rocosa, de verdad que sí. En mi tiempo. ¿Y cuándo salimos tú y yo? Ey, respeta, escucha. No te metas con mi fucking familia, ¿oíste? Así que este es el bendito Carlos. Pero por fin nos conocemos. Espero que te portes bien con mi hija. No se preocupe, señor. Ella está en buenas manos. Ay, tú tranquilo, Fulo, que este pelado está más que clarito en cómo poner contenta a la Zuli. ¿Verdad que sí, papito? Ay, Espero que así sea, porque yo te conozco muy bien, Carlos Arango. Si le pasa algo a mi hija, te voy a buscar y te voy a colgar de un árbol y te voy a sacar la chucha. Papi, déjalo en paz. No es que lo tienes todo asustado al pobre. Ay, Zuli, pero es que me encanta este pelado. Mamá, por favor. En verdad vine de que a pedirte disculpas, Iván. No. Soy yo la que te tiene que pedir disculpas por estar vestida en esta falla, pero es que me agarraste de imprevisto. Ah, no, Chilea, te ves bien, supongo. ¿En serio, tú crees? Ajá, pero en verdad sí tenemos que hablar, man, porque Tú y yo no tenemos nada que hablar. No, en verdad sí tenemos que hablar porque ayer yo estaba ebrio hasta las vergas y se está diciendo busca vaina que ni es y eso está de que foco. Pero qué importa cualquier cosa que digan los demás. Ahora yo sé lo que siento y sé que tú también. Ayer pasaron muchas cosas y ambos estábamos bastante borrachos. Pero la forma en cómo me tocaste y esa mirada, a mí nunca nadie me había mirado así, igual que como me miras ahora. ¿Y esa vaina del yate qué fue, abuelo? Ay, ¿qué querías que les dijera? Que hicimos el amor como unos animales en el baño de un área social. Es que yo no hice nada, man. Yo tengo novia, weón. Sí, tú me dijiste que ibas a terminar todo con ella hoy. No, yo te digo a ti que tú tienes que decirle a ella que todo es mentira. No. Sí. Ay, Carlos, déjate de huevazones que tú y yo sabemos para qué viniste. Oye, ¿qué chucha es esta verga? ¿Qué vaina, weón? No, esta vaina ni es. Tú no eres el man con el que estuve anoche. Digo, es lo que estoy tratando de decirte hace rato, No, weón. es que tú no eres el hombre que me tomó. ¿De qué tú estás hablando? Es que tú y él, tú no eres ni la mitad de lo que era él. ¿Qué va? Ni el cuarto. Ey, ¿de qué tú estás hablando, man? Fucking pipicín. Ay, no entiendo ¿Qué? nada. ¿Qué es su no? ¿De qué tú estás hablando? ¿Qué? Agua, mírame. ¿Qué estás buscando? ¿Para qué quieres el Blackberry? Ey, tranquiliza. No me toques, déjame y no me toques. Ok, ¿de qué tú estás hablando? Mírame. Ey. Chilea, ¿qué te vas a poner escribir vaina por Blackberry? No estás escribiendo vaina que no son. Te puedes quedar como una perra, weón. Tampoco. Lárgate. ¿Qué vas a hacer? Quiero estar sola. Lárgate, fucking pipicín.
Ey, noche era como buena para tomar una cerveza, ¿ah? A ver si nos olvidamos de este pequeño verguero. Someday, sweetheart, I will come to you and do the things I promised to do. Make you a queen in my happy home, just like a bee in a honeycomb. I will be with you as long as I live and make you happy with the things I give. For I love you more than you ever know. In most of my letters I have told you so. What a blessed day when we meet again. Life for us will not have no end. For I love you more than you ever know. In most of my letters I have told you so. My lips said go and my heart said stay. Still for all my sweet darling went away. I can't sleep nights, tell me what to do. Life seems so impossible without you. Honey, please do give me just one more chance in our sophisticated romance. For I love you more than you ever know. In most of my letters I have told you so. What a blessed day when we meet again. Life for us will not have no end. For I love you more than you ever knew. In most of my letters I have told you so.